aha murabona ko n'abakameramani bahari, ibi bizobonwa na benshi, bizoshika kure. None rero nyakubahwa muvyeyi wacu wadushyigikiye muri ibi bikorwa, tukabigusaba ukabitwemerera ko twotegura izi ndirimbo, no mu gihe cyo kuzisohora tukabisaba mukavyemera, kandi n'uno munsi mukaba mwaje kudutera iteka, mwakira urupapuro rw'iteka. Ngaha naho harimo mu by'ukuri ababizi barazi ko atari igikorwa cyoroshe, ariko Imana yabanye na twebwe iraduhagararira kandi iradushyigikira, bituma byose bigenda neza. Uyu munsi rero ku bwacu w'umunezero ntangere, korali Kinyami ya kabiri si ya kera rwose yatangiye itariki 31 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'2020. murumva yuko ari umwaka umwe n'iminsi mikeyi. Uyu munsi rero tukaba dushize ku mugaragaro urukurikirane rw'izi ndirimbo zitandatu zitwa Yesu araryoshe, nk'uko ijambo ry'Imana twamaze kumva ryabivuze. Ni by'ukuri mu gakiza harimo ibinaniza, ariko kandi Yesu aravyegeraniriza muri we, tukumva akanovera gakomoka iwiwe. None rero mu guheraheza iki gikorwa kugira duhambe tuzoca dutangura ibindi, twamaze kuvuga ko dushimira Imana yo mw'ijuru, ariko kandi twagomba dushimire na mwebwe bashitsi batumire mwaguteye agateka kuno munsi mukaba muri hano. Rero korali ya Kinyami ya kabiri nivyo ibikorwa n'ibyabaye byose twarakoresheje uburyo butari buke, ariko kandi twabusavye Imana, tubisaba mwebwe, Imana yabuduha, byose bigenda neza. Murabona yuko tuberewe, nta bukene byaduteye, nta n'ikibazo byaduteye, nta madeni turimo. Turashima Imana yo mw'ijuru, iragahezagirwa. None rero twagomba tubashimire, izi ndirimbo tuzibashikirize ku mugaragaro, ariko kandi tutagombye kubasega, tugombye kuvuga ati ejo nibyashika tukabitura, tufise icyo tubakeneye ko muze mutwumvire, muze mugire icyo mudukorere. None rero twateguye impano dushikiriza bamwe n'abandi, tugomba tuzitange ku mugaragaro dushimira Imana, kuko yiba yari kuza hano twaca tuyiherayo nyene, ariko irafise uko biri kose twashikiriza bamwe n'abandi, nayo nyene aza kubona ko tunezerewe cyane, tuyishimira, iragahezagirwa. None rero twagomba tudashize isoni duhangare abo tutohangaye, twikore kumure kubo twotimba ko buhoro buhoro badufashe badushikiririze umuvyeyi wacu, umwungere w'ishengero, akaganuke twateguye bakabiduhere. Harimo n'urupapuro rw'iteka. ego barakoze cyane nk'uko babivuze, ikorali imaze igihe kirekire, gutangira ku itariki 31 z'ukwezi kwa gatanu 2020, kandi by'ukuri batangura n'abantu bakeya, abantu bashika 50, ariko kugera kuri itariki abaririmbyi bashika 80. Numva ko ari iteka rinini ku ishengero ry'Imana, ivyo ryacu yanashikanwa kuri ububwiriza bwa Kinyami. Kubw'ivyo rero twabonye ko tutotanga twirorera kuri uyu munsi wo gusirahabona iyi album twise ngo Yesu araryoshe. Twaciye tubatumira rero dufatikanije n'umuvyeyi wacu ngaho ari warongoye ibi bikorwa nyene mubona, turatumira bagenzi bacu korali yo mu Gashikanwa, turatumira kandi n'ububwiriza bwatuvyaye bwa Kanyami, turatumira n'abavukanyi bacu bo mu Rusuguti. Hanyuma rero nk'uko ubuduhaye ijambo bivuze,
ntitwiyumviriye kudandaza izi ndirimbo, oya twabimbiye ko twosangira umunezero n'aba batumire bacu tukanezeranwa, indirimbo bakeya tukazibaha, abatashikirwa nabo aho turangiriza iki giteramo cyacu baratubaza ingene bozozironka. Nk'uko babivuze rero, tukaba duhamagaye umuvyeyi wacu nyakubahwa umwungere wacu wa mbere w'ishingiro rya Pentecote ashike ngaho imbere, hanyuma tumushikirize urupapuro rw'iteka rwasohowe n'iyi korali Kinyami ya kabiri, rurimwo ngaha, rukwabo ngaha, nuru murarubona, naje turumuhe. Aha murabona ko n'abakameramani bahari, ibi bizobonwa na benshi, bizoshika kure. None rero nyakubahwa muvyeyi wacu wadushigikiye muri ibi bikorwa, tukabigusaba ukabitwemerera ko twotegura izi ndirimbo, no mu gihe cyo kuzisohora tukabisaba mukavyemera, kandi n'uno munsi mukaba mwaje kudutera iteka, mwakira urupapuro rw'iteka. Ngaha naho harimwo furashe na sivyo vyose biba biri kumwe. Hanyuma turazi ko mufise iteleviziyo muzoza murabirabiramwo, nimwashika hariya n'abandi bose batari hano bazobibona, nayo nyene nimuyakire. Murakoze. Hanyuma rero hariho n'abandi duha. Bwa mbere turaha iyi korali twatumiyeho mu gashikanwa, ariko kandi uyu nyene arongoye korali nawe aca abashikiriza, ariko turaha iyi korali yo mu gashikanwa, duhe na korali yatuvyaye Santarare Kanyami, na korali Kanyami ya gatatu, duhe na Santarare Rusuguti, duhe na Rusuguti ya gatatu. None rero abaserukiye ikorali yo mu gashikanwa bashike ngaha, tubahereje urupapuro rw'iteka, twongere tubahe n'iyi furashi. Ubu naho hakurikire korali Santarare Rusuguti, ishike ngaha bayihereje, abayiserukiye bashike ngaha babahereje urupapuro rw'iteka na furashi. Sawe pasiteri hajya abaserukire, ndabona umupasitori yari ngaha, ingo nawe ingo mufashanye na pasiteri, ingo shika ngaha, ingo ntakira.